tere kõigile , Betsafe'i jalka live on peale minemas , täna natukene teistsuguses koosseisus kui tavaliselt . Direktor on puudu , ülejäänud mehed on kohal . Toomas Vara , tervist . tere . Tarmo Kink , tere . tervist . ja direktori koha on siis võtnud Karel Voolaid täna . kus meil direktor on ? Direktor peaks olema Tartus , sest meiega samal ajal siis on praegu Paide linnameeskond Tammekale külla sõitnud ja seal peaks olema vaheaeg seisul 1-0 . teine poolaeg peaks just praegu meiega koos hakkama . et Paide on võitmas võitu , jah ? jah , ja kas äkki Anier on klubi eest väravagi löönud ? lõi , jah . peale väikest pausi . Teil oli seal veel häid momente , ma jõudsin vaadata , onju . aga ma tekkis küsimus , kas ma pean nii . Ja ikka kampsed. ja jõulisemalt sekkuma , kui tunned , et jutt läheb ümmarguseks , siis kohe pastakaga vastu näeb . taastel on need käed siin kuidagi niimoodi . istub nagu tollas ja boss vaata . on . ja noh , need pilgud , mis ta heidab , noh , ma tunnen , vahel tahan veidi pikemat lugu , noh , iseendast rääkida või midagi , siis ma näen juba , kuidas sealt tuleb selline nagu selline mürgine pilk , siis ma alati tean , et tuleb . aga nüüd , kus seda ei ole , võiks ju ikkagi rääkida ühe pikema loo jaanipäeva seiklustest ka , oli mini ka või ei olnud ? ma ei tea , võtaks kasvõi siis lühidalt võrkpalli tulemused kokku . tahad sa ise rääkida või ? no Oda viskas , ma jään sust peale poole meetriga , Oda viskas , panin sulle poole meetriga ära , võrkpallis ma olin kolmas . said siis , no said võitja võistkonnas , aga sust nagu kasu seal ei olnud midagi . jah , ehk et mul on neid võrkpallitiitlid õige mitu , et selles mõttes ma ikkagi nagu seal alaliidu kontoris olen nagu lugupeetud mees nüüd mõnda aega . väga hea , lugupeetud mehi on kahtlemata ka nüüd jalgpalli Euroopa meistrivõistlustel , alagrupi turniir on nähtud , palju sul oli , 94 väravat , 18 väravat viimasel mängude päeval , mis läks ikka päris suureks mürgiks kätte ära . ja noh , mis me ütleme kokkuvõttes , liiga suuri üllatusi ei ole tegelikult , kuigi lähedal oli üks väga suur üllatus sellest surmagrupist , aga sinna jäi siis 6 minutit minna . no nii oli tegelikult , et Ungarist selles mõttes on kahju tõesti ja ma nägin ühte väikest statistikat veel Ungari kohta . Ungari juhtis selles alagrupis mänge kõige rohkem minuteid . noh , ühesõnaga kõigi need 4 satsi peale . Ungari oli eduseisus kõige rohkem aega . aga ei kestnud . kas te teate , mitu korda tabel muutus seal ? 8 äkki . 8 jah , ma panin kirja , hakkasin vaatan ja jälle märgin ja vaatan selle , et korra oli seal Portugali ka , hakkasid pisarad silmanurka tulema seal . et päris ühtepidi huvitav tegelikult see oli kahetine nagu , et mis see parim kolmas endaga kaasa võib tuua , aga vähemalt selle surmagrupi pealt võib küll öelda , et viimane voor tegelikult oli ju täis põnevust , et ja just tänu sellele , et see viimane kolmas oli veel ka mängus nagu . jah , aga kui vaadata Prantsusmaa-Portugal viimast 20 minutit , siis noh , seal küll väga midagi . no nii läks , eks seal mängiti oleks... rolli näha , et seal ikka mängiti rolli  ja muidugi , no mis muidugi varr , et kui me tuleme mängu juurde korraks , me teame , et ega vist väga ei tahtnud peatuda , aga nägite seda pennat muidugi , mis Mbappé vastu andi , noh , see on ju nali , lõpetage ära , mehed , palun lõpetage ära , noh . pange nüüd pillid kotti ja lõpetage ära , minge koju , varr , koju , head aega või kohtunik . ta andis ilma varrit selle . ta ütleski , ta ei taha varri , aga mille jaoks see varr on , ma mõtlesin , et varri vaatab iga , nagu varr vaatab igal juhul pendla üle , kas on , anti isegi kohtunik on kindel , ta vaatab ikka heaks juhuks üle . ja lõpuks ja teine , see 90+ , ma ei tea , 3 vist astuti seal Comanil seal ju see hüppeliiges sinna muru sisse kinni ja ei olnudki pennal . puhtalt palli mängis Portugali poiss . noh , mille jaoks see varr meil välja mõeldud on ? ja ei , Tarmo , et sa nüüd ei arvaks , et sa ainuke kriitiline mees siin laua taga oled , me ikkagi sinu puudumise nendes saadetes , kui sa puudusid , võtsime ka paar korda siin mõned otsused ette , et siin oli . ma olen kõik järgi vaadanud . oli paar korda küll , kus oli näha lihtsalt , et erinevad kohtunikud tõlgendavadki erinevalt . ei , aga kus mängus see praegu oli , aita meenutada , täpselt sama käeolukord oli ka , kus oli see Itaalia-Türgi avamängus , kus ei antud isegi vaadatud mitte midagi , nüüd tuli puhtalt kohe tuli . et tegelikult see kohtunik , ta on hea kohtunik tegelikult , ta on ju Hispaania kohtunik , vilistab La Ligat , ta on nagu okei kohtunik selline , aga no come on , no kus nagu no, nii kindlalt annab pendla , no kontrollige üle , no et selles mõttes see oleks ju võinud jälle mängukäiku muuta või vist enam vist kui Mbappé pennal , noh , oleks võinud ükskõik mida seal muuta , noh , selles mõttes no. . kuigi see Comani penna seal lõpus vist enam poleks midagi muutnud , et Portugal vist oleks ikka alagrupis kolmandaks jäänud no. . ta vilistas tervet seda mängu niimoodi , nagu ta vilistabki , me siin olid varem ka juttudest , et nagu ta neid La Liga mänge vilistab seal või Champions League'i mänge või Barca Reali mänge , et ta on nii resoluutne , et ta nagu noh , võtab mingi otsuse vastu ja ongi kõik , et ärge tulge vaidlema muga ja ongi kõik . aga kui juba jäime kohtuniku peale , siis üks läbiv joon on olnud , mida võib-olla lihtsalt tähele ei pane , aga see , kuidas on tegelikult antud vist mingi soovitus , et pall peab olema võimalikult palju mängus ja sellest on tehtud nüüd jälle suur nagu ülevaade
ehk mänguajast 64% on pall mängus ja see on nüüd kõigi aegade kõige suurem nii-öelda näitaja. Samas väravate arv ei ole jälle kõige suurem, et see ju eeldaks, et võiks olla nagu väravaid ka palju rohkem. Väravate arv on tagant vist neljas. Esimese poole, et väga ei toonud, aga nagu teise poole tõid tegelikult normaalselt ära vaid, et... Ja muidugi eksitud penaltite arv muidugi on, noh, see on müstika, 57%. Ma arvan, et oma väravate arv on ka päris... Ja oma väravate arv on ka, ja tuli jälle üks juurde, Hispaania mängus tuli üks kohe juurde. No see oli muidugi... Paljudel võistkondadel on olnud ka suured probleemid realiseerimisega, et tegelikult nagu momente on loodud ikka üks jagu, et... teatud võistkonnad on väga suurte sedas olnud siin realiseerimisega. Eks, et muidu oleks need väravaate numbrid kõrgemad ka. No, eks see muidugi, ma ei tea, mis ajas see statistika... 80. Et no, mäng on muidugi muutunud nii palju ka, et kõik see taktikalised need joonised ja ütleme mänguanalüüsid ja kõik, mis on võrdes, et see kindlasti on natukene raskemaks muutunud värava löömine, kui ta oli ilmselt 80. Ja mis on veel huvitav number, kas see nüüd puhtalt varriga, et meeskonnad ongi nagu ümber juba kuidagi, ühesõnaga, suluseisude arv on kõige väiksem läbi 3,1 suluseisu per mäng A-grupi mängudel ja võtame aasta 2000, alles oli see 7,5 või midagi sellist. Müstiline vahe tegelikult, eks? On, see on suur vahe. Aga no, see on ju ka tingitud, sul ei ole mõtet, sest sa tead, iga otsus vaataks üle, nagu, et no. Varem sa võisid see natukene ja äkki läheb läbi. No. Et selles mõttes... No selles mõttes on ju ikkagi need reeglid muudatused kõik toitnud seda, et pall ongi mängus, mängitakse palli rohkem. No, see on ju meile ainult terunud, no seda mõnus on meile. No. Aga ma saan aru, et Karel selles sissejuhatuses teelt kiitis heaks selle turniirisüsteemi, et neid kolmandeid kohti seal ikkagi hoitakse nagu ka veel nagu... No selge on see, et lõpuks enam vähem ikkagi läksid ju edasi need, kes pidid minema, et oli siin viimase hetkeni veel Soome siin ootas ja näris küüs ja nii edasi, et ta ei oleks kindlasti väga hea olnud, kui oleks nüüd nagu liiga palju neid väikeseid edasi läinud, kui me praegu vaatame, et kes see siis kõige väiksem no, on. Ukraina, Rootsi, no. Tegelikult on omavahel kohe koos ka ju. Mm-hmm. Ja mingis mõttes võib öelda, et ei ole väga atraktiivne paar, aga noh, see on selle turniiri valu ja võlu, et... Vaata, et ma vaatsin seda, okei, me jõuame veel rääkida, et see teekond võib olla mõnel võistkonnal tõesti nagu väga kerge, aga see ei ole ju tänu sellele, et Rootsi kolmas ja Rootsi oli esimene. Rootsi võitis. Ei, Rootsi võitis gruppi, just. Rootsi esimene, jah, et selles mõttes. Aga mõtlen veel kord, et kes meil need kolmandad olid, kes seda said, et Portugal, et kas oleks tahtet välja, noh, pigem ei taha, et Saksamaa, Inglismaa on minu jaoks ikkagi huvitavam paar, küll võib olla ajalus väga palju mänginud, kui Inglismaa Ungari, et kõikide Ungari fännides palun vabandust, et aga tõenäoliselt seal juhtub midagi rohkem või me teame nendest nimedest rohkem rääkida, et Ungari oleks tõenäoliselt inglistas vastu jälle seda oma taktikat mängilud, et ma ei tea, noh, kaua sa jaksad nagu seda vaadata, et noh, asi selge, et sellise taktikaga on väga efektiivselt juba mängitud, eks? Atletico Madrid mängib ju 38 mängu liiga sama taktikaga. Oh, ja mitte kõige vastu. No, kurat, ikka mängib enamust. See Inglismaa koondus isegi mängib sama mängu praegu. Et see vaadaks, et Inglismaa, siis ma ütlen, et see Ungari väga palju hullem välja paistis, kui päris arvastas seda, mis kvaliteet sul on nagu võtta ja mängida ja mine mängi. Et... Ma näen, King, sa ikka ei ole kuulanud, mis me siin vahepeal rääkida. Ma olen Inglismaa lahti seletanud ju kõik. Täpselt nii. No ei ole veenev. Kiitsin praegu Ungarit, sa võtad kohe, sul on kohe kalas pool tühi, ma kiitsin Ungarit praegu, mitte, et see mõttes, et kui Inglismaa me jõuab niimoodi kaugele, siis muidugi kõvad ennad, et kui neil ongi selline mänguplaan, et me lööme ühe ja taga praegu, praegu on nad täpselt seda Kreeka mudeid tegema. Ja ei, kui nad selles mõttes, et kui nad suudavad niimoodi jätkata 1-0, 1-0, 1-0, ma ei ütle turniiri lõpuks neile midagi, et selles mõttes, kui nad sellega koju toovad, siis palun väga. Et... Ja ei, see turniiri süsteemi lõpetuseks, et noh, mul endal on nagu väike, mitte probleem, aga noh, nagu küsimärgid on, vaata, seal on paar asja, et kuna mängude kalender on selline, et noh, osad mängivad oma hiljem. Osad lähema, osad rohkem. Ja nüüd tekib nagu see olukord, et mingid mehed saavad ikkagi arvutada, et kas või kui palju neil on vaja selleks, et olla seal kolme euros, noh, nendest viimastest mängijatest. Ja seal väike eelis tekib, eks ju kellegil. Et noh, võibolla noh, sul lõpuks polegi vahet, sul on vajal minna väravaid lööma ja noh, tuleb, mis tuleb. Ja teine siin see, et noh, lihtsalt tobe on. Noh, ongi, ma ei tea, kus need soomlased istusid oma kohvrit otsas, aga siis istud... Seal... Ei, see ei saa uvitse, kus nad olid, noh? Aga laagrist, nad teevad seal mõned päevad taastavaid trenne, te võtavad otsad kokku ja...
Nad olid ju vist, ma ei tea, kus nad viimase mängis, muidu nad olid enam sellest Peterburis, mis seal Soome minna on midagi kiviga visad. Võibolla sa idavad üldse peale mängu tagasi. Paljud meeskonnad ju tegid oma baasides. Pelgiaga nad mängisid Peterburis. Ei, muidu nad olid jah, seal Terijogil on see soome keel, selle koha nimi, kus nad olid. Okay. Seal Piiteri lähedal. No, see on, see on vene... Sellega kors, mingi vene, kelle nimi mulle ütleme. Vahet pole ühesõnaga. Võibolla tõesti nad passid seal, võibolla nad ei länki koju. Veel, et lootes ikkagi selle väikse ime peale, mida lõpuks ei juhtu. No ühe värava vahega siis vist oli nii või? No aga ikkagi, kui sa lõid ise ainult ühe ja seal Ukraina sai ka miinus ühega, eks edasi Šveits sai miinus ühega edasi, aga noh, nad olid igal juhul ka väravaid rohkem löön, nii et isegi kui see väravate vahe oleks sama olnud, oleks need ikka edas olnud. Nii et soomlase seiklus lõppes nii. Aga vaatame neid paare korra. Ma ei tea, kas vaatame neid ajalises järjestuses, mis nad tulema hakkavad. Mul on kohe küsimus. Ma ei tea, kas seda vist on õige mitmed mehed juba küsinud ja ära otsustanud. Aga et, kas meil on täiesti selge, et üks tabeli pool on palju raskem kui teine? On küll, jah. Et, ma ei tea, kas me räägime tabelist ennem, siis hakkame satsidest rääkima või kui pikalt me täna toetame. Vaatame paaride kaupa. Me lubasime siin inimestele, et me teeme tänase episoodi umbes tunnis ja nii, et siit okay. Kahe tunniseks lappesse ei lähe täna. Inglismaa Tšehist me ei räägis midagi. No selles mõttes, et vaata, kui me nüüd räägime Inglismaa Saksamaast, siis meil on põhjust, eks ju Inglismaa Tšehist rääkida, sest midagi me ju sealt ju õppisime jälle. Tabeli pool on küll selline, et tegelikult Inglismaa mingis mõttes mängis omale vähemalt teoreetiliselt esialgu selles mõttes trummid kätte, et neil on reisistressi vähe. Neil on vaja korra Roomas käia, kui nad on edukad. Mis mõttes? Neil edukad peale Saksa mängu. Üldse ma loen siit välja praegu. Ei Londonis, Londonis on kodu ja kohe pesema ju. Ma ei tea midagi. Ei no ongi. No see... Saksamaaga on Londonis mängi. Saksamaaga on ju. Ei tulegi reisistressi ju. Saad ju kohe ära minna ju. See on laiali kodudesse. Rahu. Juhul. Erandfinaalis nad loputavad Rootsit Roomas ja siis Londonisse tagasi. Sa oled liiga kaua Saaremal on. Sul on ikka jaanidel. No. Ei, selge on see, et sakslased ka. Kimmich ütles, et noh, aalastiilis, et Ungari oli keerulisem kui Inglismaa, aga Kimmicha, ma arvan, et viimases mängus Southgate andis mingid teatud sellised signaalid juba välja, et mis satsiga ta läheb seal edasi, et nüüd on juba kogend poisid peal, et parem äär on Man City kaitseliin, ma mõtlen. Seal on nüüd, aga teil on nüüd sidema, mingid minnad tulevad sealt sellest, keda peaks kasutada. Ei, ta ei lase, neist on nii palju räägitud, et ühed mängijad, kes ei ole peatreenerid ja kes ei võta vastutust, ütlevad, ma paaks peale. Ja siis Southgate on väga ettevaatlik, aga ta tõenäoliselt läheb nüüd. Tal on dilemma nagu Henderson, sest ta tahab nagu kogemust peale tuua. Tal on Luke Shaw ja Maguire on siis vasakpoolne serv on tal siis Manu, teine Man City. Ja Grealishigi, ta, no Mount ei tuleb sealt, no osad mängijad ütlevad, et aga ta võitis Champions League, aga nüüd ta on 10 päeva isolatsioonis olnud üksi treeninud, et Grealish tõenäoliselt on peal ja tal on dilemma, on Foden ja Saka. Mm-hmm. Teised on enam-vähem paigas seal. Ma pole selle Saka fan kunagi olnud erinevatel põhjustel, aga selles mängus oli ta ikka nagu sikka uljas ja osav ja tal tuli ikka välja ka, et nii palju kui seal inglastel üldse mingit nagu. No midagi. Kas mulle tundus, et kuidagi nagu see viimane mäng oli inglaste nagu võibolla selline kõige lõbusam mäng, nagu jalgpallimoodi mäng, kuigi... No see oli no. Midagi kaotada põhimõttes. Jah, aga lõpuks siis 1-0. Aga kohe hakati kasutama ka selliseid lauseid, nagu kui eesti keelde tõlkides meil ka Eestis siin kiputakse kiiresti seda tegema. Outstanding, superb, professional display. Ja ei, kohe ühe hänguga on kohe kas... Kohe hakkasid tulema. Ei, sul on sama mood. See oli peal esimest mängu. Selles mõttes, Saksa sai edasi. See pildi esikaane uudis vist oli kuidagi Saksa suur ajaleht seal. Me oleme edasi, aga keegi ei tea, miks me edasi saime. No, et umbes kuidagi niimoodi, et sakslased tambivad omasid küll praegu. Et no, see ei ole nagu õige. Aga Marka nägite hoopis nagu innustas koondist ja soovis edu, et me oleme teiega. Oli vist Marka suur pealkiri Hispaania. Aga ma vist lugesin täna teile meil, see Morata vist saab seal igasuguse ähvardusi vist tuleb talle ikka sinna poiskastidesse. No. Oma mitte ära lennud väravate pärast. No öösõnaga, ma ei tea, Inglismaa kokkuvõtteks, et kaks väravate ainult löönd, eks ju? Taga null. Aga taga null, kaks satsi taga null. See on näitaja, et sul on taga null. See on väga okei. Okay. Nüüd nagu, et
noh , ma ütleks , et nad on ikkagi natuke rohkem testimist saanud , kui siin itaallased on saanud , eks ju , keda me oleme vaadanud . mis sa , mille , kelle määral te rohkem testimist ? ei , seal vist on , kõhtame lihtsalt kasvõi pealelöögid . ei no , kes neid rohkem testinud on ? see number , mis on Itaalial . Itaalial teeb sul kaks raami . see on täitsa inglane , see on täitsa Edinburgh , London omadega . ei , ma vastupidi , ma viskan ka ikkagi selliseid nagu küsimusi üles ja tahan nagu ootama . Newcastle . et eks ju , Harry Kane . Peale esimest mängu Kams siin kaitses seda , ütles , näe , Kane tegi palju mustatööd ja nii ja naa . Peale teist mängu juba leppisime enam-vähem kokku , et noh , et ikka kuradi kadus ikkagi ära . Inglased on ise kasutanud väljendit , et tegi seda vana head kadumise trikki , eks ju , mida me kõik oleme vahel puhvetitest ära minnes teinud , eks ju . ja noh , tegelikult praegu on , Sterling on löönud ainukesed kaks väravat , eks ju , noh , kuskilt nüüd noh , nagu tegelikult kui naljad kõrvale jätta , siis muidugi neil tulevad nüüd ikkagi vähe tõsisemad vastased ja ma ei kujuta ette selle neljase kaitseliiniga , kes neid Kimmichit ja Gosensit ja kes neid seal nagu taltsutama hakkavad . no eks sakslased peavad ka mõtlema teistpidi kaitsele ka , et ega neil see Ungari vastu ka see , Ungari mängis ka selle viiese kaitseliiniga või oma äärtega nende wingback'i . aga Inglismaa ei mängi ju . aga keegi ei tea , võib-olla mängivad , et palju on meedias spekuleeritud , et tegelikult Southgate'il on vastavad mängijad olemas , ta tegelikult tõi päris huvitavaid selliseid nagu konkse välja , seal ütles , et Trippier täiesti , mäletate , rääkisime siin , et miks Trippier mängib , Trippier on mul riietusruumi vend täielik  et tema on see liider , siis tal on seal Henderson on täielik liider , siis tal on Maguire liider , nad on nagu võistkondade kaptenid . tal oli keegi veel mingi kapten , seal ütles , et need vennad teevad ise minu eest juba mingi töö ära . et kui vaja , mul ei ole mingi probleem Trippier peale panna , aga noh , Luke Shaw Tšehhi vastu mängis ka väga kõrgel , ta võib seal isegi nagu ümber vangerdada , kuna inglased on tegelikult taktikaliselt olnud mitte väga jäigad viimastel aastatel , ma mänginud ühte kui teist , võistkond ei ole mingisuguses sellises raamis või krambis , et oih , et ja lööv on tegelikult , ega ta ei saa nii väga 100% väita oma satsile , et Inglismaa tuleb 100% nii , nagu ta kõik mängud on tulnud . no aga see , vaata , kui palju oli sellest avamängu eel seda spekulatsiooni teemal , kuidas Southgate tuleb . ei , aga vaata , nüüd on ka selge , et Maguire on terve , ta saaks minna kolmesega peale . mis sul on selle kuradi viiese kaitseliiniga , see on nagu mingi uus , mingi , ma ei tea , et aina enam muud moodi võita ei saagi , et viis enda peab kindlasti taga olema . Reece Jamesi näha seal ülemise kolmandiku peal nagu möllu . pannakse veel Kyle Walkeriga sinna ülesse poolikusse hoopis see Reece James veel mängima . Jooksebki edasi-tagasi see kaitsevend nagu Eesti koondis kunagi tegi , noh , personal , sul oli 10 kaitset oli põhis ju , see on ju . ei no tegelikult noh , ma kõik on ammu aru saanud , ma olen inglaste fänn , eks ju , aga ma muretsen samal ajal , sest ma tõepoolest näen , et nad loovad olukordi suhteliselt vähe . ja noh , õnneks on Kralis on nüüd väljakul olnud , kes meile kõigile meeldib , enamusel inimesest , nägite muide . Sonks aga ei lähe mulle peale muidu . täna oli uudis . City võtab ära ta . et vist on enam-vähem done deal . jah , 100 miljonit kõigest tuleb  ühesõnaga lihtne , kui Sterling skoorib , siis Inglismaa võidab , sellega jätta meelde , et see on üks . no ühesõnaga . inglaste häda ei ole , ma arvan , Toomas , mitte see isegi see , et kas , kuidas nad neljaga mängivad selle viie vastu , vaid kogu see . kas nad on nüüd teisipäeval on mäng või ? et see meedia jõuab neid nii kaua küpsetada , et seal nagu ikka täiesti müstilisi küsimusi , mis nende mängijate käest küsitakse ja neid hakkab praadima , mitte see sakslaste wingback'id , no mis see siis Inglise koondise mängijad , Inglise kõrgliigas on paljud mänginud nende wingback'idega juba satsid , et ega see Maguire , Stones või Walker , ega need näe esimest korda seda taktikat no, , aga... et lihtsalt seal on selline , et ma arvan , et poolikud , kes hakkavad Saksa väravat ohustama , vot nende nagu küsimus on rohkem , et mis pidi see Southgate selle taktika nagu teeb , et sa võid selle 4-2-3-1-ga need wingback'id üles lasta , sa võid kontra peale mängida , kui sul on kiirust ees . tegelikult Harry Kane on palle päris hästi pidama saanud , jällegi me ootame väravaid , see viimane Tšehhi mäng oli selline mitte väga suurte momentidega , seal väravat tegelikult tegi ühe väga hea tõrje  kus oli selline Harry Kane'i moment värav lüüa . ja mina olen täiesti kindel , et sakslaste jaoks on probleem see inglaste kiire üleminek , nagu , et mis iganes kõrgustel on mängivad , nad ei saa nende wingback idega väga ülbitseda
aga see mängijate surve ja noh , sellest me oleme siin varem rääkinud ka ja brittide puhul noh , see on ju tavaline , eks ju , me teame umbes , kuidas see käib . mina siin panin püsti , mäletate selle teooria , et noh , need vennad on palju rohkem karastunud , kui siin vanasti mehed olid . ma mõtlengi , et ma ei saa , mis kuradi lükkab telefon välja , mingit survet , mis asja kuradi laagris istub , pane see kuradi wifi kinni ja mis kuradi surve , sa tead , sul on mäng ja mis sa keskendud selle Daily Mailile , mis asja . 96. aastal eelmine noh , nagu nimetame siis seda ka praegu juba nüüd selles staadiumis juba brittide koduseks EM-iks , eks ju . ehk et siis sakslased nad poolfinaalis koju saatsid , noh nagu nad on varem enne ja pärast teinud , eks ju . aga ma ei tea , kas ma arvan , ükski nendest tänastest meestest polnud 96. sündinudki veel , paar vend on . Henderson ja võib-olla veel keegi , eks ju . ehk et noh , sellised , mida meedia armastab luua , need konstruktsioonid , et noh , meil on selline ajalugu ja küll need sakslased on meile seal pannud ora nii ja naapidi ja need penaltid ja kõik need muud jutud ja Lampardi lugemata värav ja ma arvan , nendel vendadel on sellest nagu suhteliselt ükskõik , kas see on Saksa või on see . no on ju psühholoogid meeskondades olemas . ei ongi , no ma toon kolm näidet või... Kreelis kaks nädalat tagasi pressikonverents , küsimus . Fodenil oli blond pea , mis sa arvad sellest ? Kreis ütleb , mul oli ka vahepeal blond pea , aga mu ema ütles , et see on jama värk . ja sa ei saa aru , kas ta ütleb naljaga või tõsiselt seda . siis oli mingi küsimus , aga kuidas teil meeleolu ? meeleolu on väga hea , läksin hotelli tuppa , tiim oli teinud mu lapsepõlvest ja mu koerast mingid pildid pannud mulle hotelli seina peale või noh , saad aru , mis nagu noh , pressikonverentsil sul on enne turniiri mingid küsimused . muidugi seal on mingid ajad mingi sousti , no ma ei taha öelda , et naised küsivad , aga . kavalam , noh , mäletate , Ronaldo oli 2002 mm , tal oli trauma , kõik hakkasid rääkima , lasite selle endale jubeda tukalasi ette , mäletate , see soeng oli üleni kilekesi , sees oli tukk . Ta lasi selle sellepärast . mingi kolmnurk oli seal jah . jah , lasi selle tuka sellepärast , et ja kõik , enam ei räägitud ühtegi sõna traumast ja räägiti ainult sellest tukast ja soeng ja katastroof ja tuli maailmameistriks , tegi tšallalla . Southgate'i käest küsiti , mis sa arvad nendest vikerkaare triipudest . Southgate ütles , et ma ei tea , mis teema see on . no kuidas ta ei tea , muidugi ta teab . aga ta ütles , ma ei tea , mis teema see on . ja kõik vastus läbi või noh , et eks seal ongi , ma ütlen , et seal käiatakse kõige rohkem seda turniiritabelit . Kui me Saksamaale ära paneme, siis London ootab meid või noh , käime korra Roomas ära , mine siis Ukraina , Rootsi ikka kuidagi saame ja et see , nad hakkavad praadima seda satsi seal . see jutt on püsti kohe ehk et tõepoolest neil on samal tabelipoolel nendest nii-öelda päris jalkariikidest , ainult Holland veel , eks ju , ja kõik ülejäänud on . Nende silmis , noh nagu arrogantsest britist . ja muidugi nagu... , ega nad arvavad ikkagi , et nad on seal noh , ikkagi top satsid , noh , ma arvan , et nad täna , kui nad oleks saanud Rootsi või Ukraina vastu , noh siis nad juba arutaks konkreetselt seda , kellega nad järgmist mängu mängivad . Nad on väga juba mitukümmend aastat siin arutanud , kellega nad järgmist mängivad . meenutame , et turniiri eel oli siis kihlvekontorite teine meeskond oli Inglismaa , nüüd me arutame siin Saksamaa vastu , kes oli seal tabeli teel , et kuidas nad peavad saama . Saksamaa ongi õnneks . Harry Kane'ile pakuti 6 väravat turniiri kõige väiksem koefitsient , tema on väravakütt number 1 , Kane on täna 0 peal , eks . ma arvan , ta pole 6 korda raamiga löönud . ta pole ja seal oli veel üks , et ta lõpetas eelmise MM-i viimased 3 mängu ka ilma väravata , nii et suurturniiridel hakkab vaikselt siuke Lewandowski teema talle sisse tekkima . ja me räägime nagu Inglismaa , et noh , alles stiilist nagu see 20 aastat tagasi , et Saksamaa tuleb igast jamast läbi , aga see ei ole see 20 aastat tagasi Saksamaa , kus nad olid nagu täielik masinavärk , nad ka mutrid logisevad seal rataste küljes praegu . ega Löövil on ka üksjagu nuputada , et mis teha , Kuretskaga , kas see nüüd Mülleri kohta öelda , et vigastatud ei mängi , hoiavad teda või midagi , tegelikult tuli ikkagi sealt tribüünilt tiriti väljaku peale lõpuks , et seal tal on samamoodi seal pead ragistada , Kimmich on seal mööda joon seal ennast täitsa kuumaks kütnud , et ta , kui ta kaugemale tahab vaadata , siis ta peab ka nagu kuskil hakkama mõtlema , et kes , mis mängijate kündoga on , ei olnud väga hea . nüüd järsku on , kas sa hakkad nüüd teda pingelisane nii ja naa nagu oli , Gnabrit on nüüd nagu tassinud , ei ole heas vormis , et tal on väga palju dilemmasid ka , et sakslastel on ka neid hädasi . aga õnneks on neil inglastega mäng , et selles mõttes . ei no sakslastel on probleeme , sest kui sa oled ikkagi lasknud endal juba 5 väravat lüüa , eks ju , ja mul jäi ikka nagu siin Ungari mängu nendes õige mitmes olukorras , seal teise värava juures nagu väga konkreetselt Rüdiger , noh , kes käib igal pool , eks . no 10 meetrit maas seal kuskil . tal on hoogs ja just nimelt ja siis ja kohe hakkab kätega vehkima , nagu keegi teine oleks midagi tegemata jätnud ja sa näed , et noh , ta lihtsalt magas maha , käib seal noh , nagu käed puuses . ehk et ma arvan , et sakslaste puhul see kaitse
võiks olla isegi , noh , ma ei tea , ma kuulasin mingit BBC podcasti Saaremaalt siia sõites ja seal mingid vanad mängumehed arvasid , et Saksamaa on parem vastane , kui oleks äkki Ungari tulnud . ütlesid , et see Ungari tuhh oleks neid palju rohkem hirmutanud , kui siin see logisev sakslane praegu . no saame näha , igal juhul Inglismaa koefitsient on siis mängule 2,50 , viik on 3,30 Betsafis ja Saksamaa võit 2,95 , nii et Inglismaa on väike favoriit selle järgi koduväljakul . Inglismaa , Prantsusmaa , Belgia kõik pääsevad veerandfinaali , kolmik . koefitsient on 7,0 , selline erikoef on ka olemas . Southgate mainis ühe huvitava asja veel ära , ütles , et me oleme nagu olnud väga head standardites . ei ole nagu üldse rahul sellega , et mitte , et meie liikumised ei ole head olnud , vaid ütles , et nagu , et pallid on nagu täitsa nagu jama olnud , et ja ütles , et noh , mingid mõned sellised nüansid on veel , et mille kallal nagu tegeleda , et noh , ka kuidagi hästi kavalad pressikonverentsid , nad on seal niheleb ja sügab oma käsi ja jääb mulje , et ta nagu julmalt nagu pabistab , aga mul on selline tunne , et see on ka mingisugused koolitused läbi käinud vist , et kuidas seal meediaga suhelda , et kui vastasvõistkonna treener nagu vaataks teda või noh , jääb mulje , et noh , ta ei ole nagu enesekindel või kuidagi , aga et või noh , nagu Tarmo on siin nagu nii 100% kindel , et Leva 3 triipu , Saksamaa 3 triipu , et see läheb nagu noh , rammib läbi sellest inglisest , aga ma ütlen , et see ajad on nii palju muutunud , et inglastel ikkagi Premier League'i nagu kvaliteet on nii hea . ja mingid aastad tagasi ma oleks pannud raudselt Saksamaa peale ka nagu , aga kuidagi sellel turniiril , mäletate viimane , kas oli viimane MM-turniir , kus nad ei saanud edasi alagrupist või ? ei saanud jah . jah , et seal sa nägid kohe esimeses alagrupi mängus ära , et see Saksamaaga midagi nagu valesti . ja siis me nüüd nägime Portugali vastu , et korra käänati nagu lehekülg teistpidi , et nägime korra vana head Saksamaad , nüüd me nägime jälle nagu hädas Saksamaad . see ei saa päris niisama olla , et järelikult mängijad ei ole ikkagi kõige paremas hoos või kõige paremas vormis või noh , mis see lööv seal enam ikka kätega väga võimleb seal riietusruumis enne mängu , ma arvan , et ta võtab rahulikult , aga midagi on , mis ei käivita nagu kogu seltskonda . et vaatad seda , noh , veel kord , Sané , Gnabry , võib-olla see natuke Gündogan hooajast väsinud , et päris ei ole nagu hea minek sellel Saksamaal nagu . no ma loodan , et see hea minek ei saabu ka nüüd veel , mis nädalapäeva me siit välja arutasime 29. no vaatame veel , homme hakkavad siis peale Itaalia , Austria , Wales , Taani , lähme siis äkki seda rida pidi ka veel edasi , et no Itaalia , Austria puhul on vist selge , et see peaks turiiri suuri üllatus olema , kui Austria sealt välja tuleb . kuigi no ma olen teie neid varasemaid saateid vaadanud , et siis kuidagi Austriat nagu , just Austria on , no mitte et alahindata , aga nagu , et nagu ei olnud ETV-s kuidagi , ERR-is ka mängu kuidagi natuke ollakse nagu negatiivsed Austria . kui ei tunta mängijaid , siis jääb nagu lemmikuid pole . jaa , aga ma nagu tean enamus neid mängijaid selles mõttes ja tegelikult Hollandi vastu , mõtleme isegi Hollandi mänguna mängisid noh . ja siis nagu öeldi , et selle mängu pealt me arvame , et Ukraina nagu favoriit , noh , what the fuck , noh , Austria oli ainukene , kes nagu enam-vähem üldse mängis Hollandi vastu , ta nagu reaalselt ikkagi no, suutsid midagi tekitada , neil oli mingi loogika mängus , jah , muidugi Holland surub kodus selles mõttes , aga nad nagu mängisid selles mõttes nagu okeilt tegelikult , noh . ja no Ukraina ju täitsa kägistasid ära . no peale Ukrainat oligi , ma ütlen , et väga-väga hästi Austria mängis . Austria ei ole nagu nüüd nii nõrk , et seal nüüd päris nagu jalutus käib pargis võib tulla , aga samas ma arvan , et Šveits on nagu natukene veel tugevam kui Austria , kui nagu võrrelda kahte meeskonda . samas muidugi Šveitsist Itaalia sõitis üle ikka ilusti , noh . et ei tea , aga ma ütlen , et noh , ma tahtsin lihtsalt öelda , et Austria ei ole nagu nii halb meeskond ja ei ole nii halba jalgpalli näidanud , et nad on ikkagi täitsa okeilt mänginud , ma arvan , see . no eelmine kord jälle sai rääkida , et kas tuleb mingi uskumatu šokkvärav , mis võib nagu korra võbisema lükata nagu itaallased ja teine jutt oli see , et tegelikult Itaalia minu silmis on veel potentsiaali , et noh , et seal on see 10 või 15% veel , et see räägib natuke nagu Austria kahjuks , et kui Itaalia tajub , et noh , ma ei tea , et Austria on jube hästi häälestatud või taktikaliselt väga hea , siis neil on see võimekus , ma arvan , noh , midagi veel jälle muuta , et võib-olla Holland pani maksimumile ligilähedase soorituse , et see Austria ära võtta , siis ma arvan , et Austria ei saa eeldada , et noh , me ju saime a la Hollandiga hästi hakkama , et küll me selle Itaaliaga ka saame , et ja ma arvan , et Austria mängijad väga ei , kuidas ütelda , et neil ei ole võib-olla itaallaste koondislastega nagu väga head sihukest nagu kogemust , nad on ikkagi Bundesliga mängijad . Nad ei väga palju seal Champions League'i ei saanud seal , ma mõtlen võistkonnana mängida , et neil ei ole sellist , et ahah , ma tean juba Nutsi seisab nii või ma tean , ahah , see Insigne tuleb seal nii või naa , et nad peavad . telekast näinud . ja nad peavad ikka kohe adapteeruma seal väga kiiresti . pluss veel Itaalial ikkagist on nüüd ju ka , et Londonis mängi , et nad ei mängi Roomas , et
isegi natukene segab ka kaardipakikest, ma arvan. Vaatame. Aga noh, pink on neil tundub, et ikkagi pikk ja heas. Vaat me eelmest saates juba teilt rääkisime sellest viimast mängus ka, kus oli enamus satsi välja vahetatud, aga seal nagu keegi kellegi pealt kärisema küll ei hakkanud, et seal pigem nagu mõtlesime uue probleemi välja, et mis ta selle Verrattiga eks ju teeb. No natuke nuputama peab Mancini, ja. Et mis seisus seal kõik on. Mängin, ma arvan ikka nendega, kellega ta on alustanud seda turniiri, et kui ei ole vaja midagi vahetada, ma arvan, ta vägisi vahetama ei hakkanud. 1,48 on siis Itaalia võidukoefitsient, viik 4,20, Austria 8,05. Kõik on aru saadav. Itaalia pole siis lastnud omale lüüa üle 1000 minuti ühtegi väravat. Veel kord, selle turniiri jooksul on neile raami tehtud kaks lööki vist. See on nagu omaetav. Seda Donnarummat pole üldse. Ei julge enam mitte midagi ennustada. Nagu Kert ütles, et ükskord lüüaks ikka neile väravat. No, see on selge, see lause saab. No, see lause kuskil või mingi aeg te lükatakse aga ümber ka, mis aastal ja millal seda me ei tea. Aga no, see on tunnustus, mitte ainult ütleme siit Itaalia kaitseliima, see on ikkagi kogu meeskonnale. Vana rekord on 1930, ma vaatsin. 39 vist on see võitude arv, kui nüüd võtavad ära. Aga aastast 1930 minu meest on see mingi rekordi kordamine, mis mingi vana Itaalia koondis oli sama pikalt kaotuseta midagi sellist. Et siit nüüd sellest järgmisest mängust väga palju oluleb, siis võib see saada teha kõiki rekordid. Aga no rekordideks, kui sa lõpuks jälle ei võida tiitlit, siis ei ole sest mitte midagi kasu. Ei ole. Nii on. Ja no Wales Taani, et taanlaste puhul siis on nende meeskonna nimekirjas üks Toomas Vara lemmikmängija, kes on saanud siis kõige rohkem peale lööke ja pole ka veel skoori avanud, et ei lähe mehel, ei lähe kuidagi, värav on kitsas. No. Jah, ja kui siimane arvat, et ma lihtsalt niisama teen nalja mehe üle ja norin, siis noh, ma tõepoolest, ma ei tea, kas me peame nagu Bright White'i teemal nagu pikalt. Ei pea, ei pea. Aga see mängib Barcelonas muud ei ole midagi. No kuidagi ta on sinna, keegi on kellegi sugulane, nagu ikka see käib ja sa tead. Tean. Ma ise ka ei partsas mänginud. Ei, aga no, mina nagu selles mõttes, ma saan aru, et enamus maailmast on siin erinevatel põhjustel nagu, noh, ütleme nii, et kes iganes ta lemmikmeeskond on, siis teiseks meeskonnaks endale praegu valin Taani, eks ju, ja Taanile loodetakse siin toreda turniiri. Ma jään ikkagi nagu Walesi poolele. Mis on nende brittidega, ma saan, mis sa kaifid neid nii väga? Ma ei tea, no võibolla ma ei oska neid taanikeelseid uudiseid lugeda. Veelsikeelsed oskad või? Sa oled seda veelsikeelt näinud või? Sa ei üldse mitte midagi arvanud. No, olen näinud. Ei, ma arvan, et Wales on olnud suhteliselt tubli, oodatus tubli. Ma arvan, see, et Bale on vähe klubi eest mängida saanud, on ta siin natukene nagu teravamaks jätnud. Aaron Ramsey, tänu sellele, et vähe mängida saanud. Mängivad Amsterdamis, saavad sealt kõrbest tulema sealt pakkuust. Kogend jalka inimene, töödanud ja Eesti jalgpalliliidus. Veils nagu ületanud. Minu, kas te MMM veerandfinaalis mitte ei mängi? Jaa, aga Kobis. MMil mängi veerandfinaalis. No fakt on see, et see ei ole nõrk meeskond. Kas Veils võitis toogord Belgiat, oli või? Jaa. Vist standardistel olid veel seal mingi värava selle oma rongi. Ma võibolla väljandasin selles mõttes valesti, et Wales on teinud kaks väga head turniiri siin lähisajalus. Aga ikkagi, noh, ma arvan, et kui me siin istusime kuu aega tagasi, mõtlesime, et noh, kes siin ikkagi nagu... Mul on selgelt meeles, mis me rääksime Walesist, et Walesi see nii-öelda MM-is ära on tänaseks tuhmunud. Eks neil ka... Ma ei tea, palju koosseisu seal välja on vahetunud, et on tulnud muidugi mingid noori peale ka, et... Ei, sul on lihtsalt väga selge, sul on Ramsey ja Bale kuidagi vaja ära võtta. 74 ära, 50. Aga neil on vasak äär ka, jah. No. Jaa, aga kokkudes ikkagi, siis me räägime satsis, kes koos on enamus ikkagi Premier League vendadest, äärmisel või championshipist, et selles mõttes, et ikkagi nad ikkagi väga heal tasemel. Ja kus suures on mängijad okeilt, nad ei ole nii, et nad, ja neil on see pikk ründaja ka, kes suudab need palju hoida, et see, ja nad nagu ainult juha seda palju. Tead, mis see oli võrdlus, veel üks võrdlus, ma ei oska seda täpselt nagu. Ühesõnaga, see Walesi mäng on kogu turniiri kõikidest satsidest kõige sirgjoonelisem. Nende pall liigub kõige rohkem edasi rünnakule nagu ajaliselt. Ja kellel kõige viletsam see number on, kes lihtsalt oma vahel lõkerdavad. Paku. Ma tean, keda sa paku. Inglismaa. Ja Inglismaa otsib. Rahulikult distsiplineerid. Selle nimi on distsipliin, Kalev. Ja. Aga Walesil on siis kõige nii-öelda otsesemalt kohe, et kui siis kohe minna. Southgate ütles selle kohta Champagne football. Et tegelikult ütles, et see meedia või fännide ootus on see, et nad on mänginud seda 1-0 ja nüüd on jälle teine, ta jälle välja mõeldud, et vähe,
et peaks. Aga ongi kole, aga see on see nii kole, ma ei viit rohkem kui. Seal ei ole, see selleks, et sa saaksid nagu ilu, nagu ilule pihta, sa pead nagu selle nagu ka selle emotsionaalse ja kogu selle muu, sa pead selle nagu tausta ka aru saama. Ega 0-0 mäng võib olla väga ilus. Ma tean väga hästi, ma olen elus mõtud 0-0 mängu näinud, mis on parem kui mõni 3-2. No. Ehk et ma räägin inglased, see, et kas see oli eelmis saates või no vahet pole, me ju tegelikult vaatasime siin ükskord, et millal, kes ja kui palju alagrupis hilisemates meistrites nagu mänge võitis. Seal alguses, nagu inglased ise ütlevad, kaks erinevat turniiri, see alagrupi turniir. Ja nüüd, kus sa tead, et sul on iga mäng on kaote läheb koju, kõik nägemist, see võtab ka seal. Noh, nagu sa meenutasid meile siin eetri väliselt, et, see midagi et muu. Noori jalgpallur Gert Kams oli ikkagi näost valge seisis väljaku ääres, eks ju. Ega seal võtab ka kogenumatel meestel. See on nagu pistmist, et see oli nagu, et see oli tal esimene kohtumine midagi. Oli ei, no ära liku nüüd ilusat lugu. Oli näost kaame minust kogu aeg. Kams oli näost valge. No, veisil vaevalt Taani vastu näost valge on minu jaoks väga huvitav Taanit vaadata just selle pealt, et millise võimsa emotsiooni ja minekuga nad nagu Venema maha murtsid. Selge see, nad saavad aru, et Veils ei ole seda tüüpi vastane, et me nüüd ei lähe sinna rullima, tuleb olla ettevaatlikum, peil, kõik sellised persoonid alati nagu eos juba sunnivad nagu alaloidlikusele, tuleb nagu tark olla. Aga ma ei tea, kas Taanile sobib see selline nagu kassiire jalka. Et seal ma ütlen, et on Veilsil nagu sansid paremad. Aga kas nüüd Taanil on seda julguste riski? No okei, nad mängivad Amsterdamist, tõenäoliselt tuleb sealt Kopenhaginist publikut ka Amsterdamile. Et nad võivad tekitada sellise... Veilski ei ole palju sinna minna. Nii. Võivad sellise atmosfääri tekitada. Veilsi fännid kindlasti, et ma arvan, et Taanil on selline dilemma, kas minna nagu võtma ära seda Veilsi või hakata sellist nagu... No minu jaoks on nagu enam, ütleme võrdse, aga... Taani on kerge favorit minu jaoks ikkagi selles paaris. Mulle veidi ühtlasem igas liinis. Kui ma vaatan praegu puhtalt ainult koefitsiente, siis tegelikult peaks olema see täiesti ühte auku mäng. Wales 5,30, Viik 3,40, Taani 1,80. Nagu uskumatu favorit on Taani. See on viimase mängu pealt, ma arvan, see, et no, kuidas nad Venema vastu no, tõstsid aksjad, ütleme endale. Et... No, kui me üldse vaatame viimasele Taanit, siis nad on üldse väga hästi tegelikult mänginud. No. Et... Lihtsalt see esimene šokmäng, me ei näinud seda tõelist nagu võibolla. Ja, see lõi liini rütmis asja, et jäi kahes. Šokmäng, aga pluss oli ka, mängisid ju hästi. Et isegi Hispaania, ma ikka vaadan teid, siis te ikka siin Hispaania ka materdasid, et ega esimene mäng teed Hispaania Rootsi vastu, tegelikult ta mängis väga okei mängu. No. Teine mäng, ma olen nõus seal, teine poole, Poola vastu Hispaania enne ei mänginud hästi. No. Et siis oli nagu ohumärgid üleval, et aga tegelikult Rootsi vastu näitsid head mängu ja no nüüd Slovakia vastu õnneks nad said siis kaane maha. No. Ei, no väitski väga. Ja Taani oli sama, ega Soome vastu neil oli nii palju momenti, et anna mingi teine päev ja ilmselt seal tuleks lennad sisse 2-3 tükki. No. Ja oleks juba olnud rahulikum see seis neil. Nii on. Ja üks pakkumine on siia veel kähku vaja edasi öelda. Itaalia lööb Austriale 2 või enam väravat. Tuletame meelde, et siia maani on nad sellega siis hakkama saanud. Põhimõtteliselt kahes mängus 3 ja viimases siis löödi 1-2 või enam väravat Austriale. Koefitsient on 35 ja see on uue kliendi pakkumine, et sinna saab panna siis 1 euro. Ja see mäng on juba homme õhtul. Ja pühapäeval siis Holland, Tšehi ja esimene nendest siis... Noh, selgelt nagu teistest ma tõstaks esile lisaks inglastele, saksastele, siis pühapäeval tuleb Belgia ja Portugal, eks ju. Kas me tšehidele annab mingit lootust üldse? Inglise ma vastu tegelikult tulid nagu nõrgad kohad välja ja teispidi näidati nagu võistkondlikult nagu sisu ka, et ei lastud nagu täitsa nurka ennast taguda, et seal mingi veerand tundi oli mängitud, ehk siis hakkas nagu tšehi kambaid näitama, et neil nagu sellist oli nii palju jõudu või minekut, et mängus kaasa ka rääkida, et sa saab peale mängu öelda, et okei, Saucekil oli seal päris hea võimalus, kaugelt üks hea löök, paar standardid sellised, mis lubavad, et noh, neil on nagu, ei saa ütelda, et üks kindel mingi nõrk koht, aga ma arvan, et nad on võibolla veidikene aeglased, teatud liinid siis, mis puudutab just Hollandi nagu ründajate pidurdamist, et kui nüüd läheb näiteks see Maalen ja Depay rünnak, et selliste lühikeste kiirete peale, siis keskväljal ma arvan, Holland on parem, nad on osaamad, nad on nagu paremini tasakaalus. Zoucek on küll nagu hea, aga ta on ka nagu suks tuima pika sammuga teatud olukordades. Ja okei, ainult et Budapest, et võibolla Holland on nagu see
võib-olla Amsterdamis alati väga hea, et see võib olla natukene midagi seal Hollandit nagu võib-olla segab, võib-olla läheb päris kuumaks ilm, ei tea veel praegu. Aga ma kardan, sest see tšik ikkagi ründes oli näha, et... Väsis. Et ei saanud hakkama nagu, ütleme, tippkeskaitsjatega. No, aga kas Holland on nüüd kolme mänguga sinu jaoks nagu, noh, nagu, kuidas ma ütlen, kas ta on oma sellist positsiooni sinu silmis parandanud? Sest vaata, me siin kõige esimeses rääkisime ka selles, kuidas seal Frank de Boeril olid noh, probleeme ja seal on nagu keegi ei tea, mis seal nagu riietusruumis toimub ja... Ja kas nüüd need kolm mängu, mis tunde sul on jätnud, kas ta on praegu nagu suurem favoriit sinu jaoks, kui ta oli võibolla siin kaks nädalat tagasi? Ma arvan, Holland on tegelikult, kus ma ütlen, et ma arvan, et nad on võibolla näljasemad, kui me arvame. Või no, nad on küll juba, osad mängid on suht kogenud, aga eks neile käib ka, ma arvan, veits pinda nagu mängijatena, et neist ei räägita väga palju ja... Et nad on ikka tippmängijad nagu, ja, et sul on see enesuhk, sportlik enesuhkus. Aga see on siis inglaste puhul on see mure see, et liiga palju ja Hollandas see tumbes, et meist ei räägi keegi. No natuke nagu Hispaaniga, et ma arvan, et kus see sportlik nagu, no veidi Saksama ka nüüd enne Inglispaad, et nii kui sa hakkad rääkima sellistest tippkoondistest või nende mängijatest, ta pole vormis või väga ei tule või ma ei tea, tee treener ei tea, kuidas asjad käivad ja edasi. Ja siis hakkad vaatama mingid numbreid, vaatad, et... Holland on ka pannud mingi päris korraliku seere seal. Kui nad nüüd võidavad, minust jälle nad löövad seal mingi rekordi auti seal. Nad on ka mingi 90 mängu järjest minu mõelest on vist isegi võitnud või kaotus. Lisaks kõigele muule on nad alagruppides peale kõige rohkem väravil on sats praegu. Et seal on ka noh, mingi kindlasti mingi selline teatud enesuhkus ja Hollandi muudab ohtlikuks ikkagi see, et sealt võib tulla nagu 6-7 mängelt mingi asi. Et nad ei ole selline ühe või kahe, me räägime siin võibolla Harry Kane'ist mõnikord, et miks talt ei tule, et Depay on juba oma mingi väravad kätte santala nagu pinged maas, nüüd on see pikk jurakas see ründaja seal madistab, et nad on näljased ja samas näidanud tegelikult võistkondliku ründamänguga kaitse võibolla natuke, aga ma ei tea, kas Tšehhi rünnak on nii hea, et neid nagu nii proovile panna. Mm-hmm. Oli asjalik jutt või? Mm-hmm. Ehk et Hollandit peab kartma ikkagi. Ma arvan küll, jah, et pigem nad on natukene nagu Kalev küsis ennem, et kas on pigem nagu teeb meie silmis nagu arengu või et siis ma arvan, et nad on nagu läinud step by step natukene nagu paremamaks või ütleme, nagu nad on saanud oma mängu rohkem tasakaalu võib-olla, aga samas Makedoonia ei ole minu jaoks selle... Väga ka vedas ikkagi, nad said oma alagruppis oma mängu ikka väga palju testida ka. Et noh, et... Ja ei, muidugi, nad mängisid kodus, plus veel neil on väga tugev alagrupp selles mõttes ja noh, Makedoonia ikkagi ja ma ütlingi, et Makedoonia mängu põhjalt nüüd teha mingit sellist järjeldust, et kuidas nad võiks nagu edeneda või kuidas see turniir võiks minna on nagu väga raskemal. Aga samas me teamegi, nagu me ennem Karel ka mainis, et neil on kiirust, et kui tuleb tugevam vastane, et nad või, kas nad on suutelised ja kas nad muudavad oma mängu ja kui nad muudavad oma mängu natukene, kuidas see siis välja tuleb. Et nad võivad ka tulla natuke allapool, nad ei pea ju kogu aeg seal ju hoidma vastase poole peal seda palli. Et kuidas see siis nende rünnak välja näeb. Et võib, mõttes, neil on kõik olemas, et olla ka tegelikult edukas sel turniiril. Võib juhtuda, et kui me kunagi tagantjärgi vaatame sellel turniirile ja Holland on meistriks tulnud, siis me meenutamegi nende kõige esimest mängu, kus on läksid 2-0 ette, eks ju. Siis värissasid endale viigi, 2-2. Aga... No ei väristanud olema ausalt, see ei ole väristamine, kui sul ikkagi väikse vea pealt või kuskilt, noh, ikkagi inimene, individuaalne kunst on see ju, sa lööd taha risti, see on ju, noh, mis sa teed, polegi midagi teha, see mitte milleski. Ja teine oli ju, tehti tegelikult ju, noh, suht kaugelt viga, maailm pandi lihtsalt ideaalne senderdus, maailmaklassi senderdus ja maailmaklassi lõpetamine. Mm. Ja me ei saa öelda, et nad oleks välistanud enda. Ei, ma pidasin üldse tegelikult silmas hoopis seda, et vaatan, nad said kohe sellise väikse nagu, noh, nagu hea raputuse, eks ju, tulid sealt välja, lõid 5 mint enne lõppu, eks ju, 3-2, alustasid võiguga. Nagu võrguski vaata, nagu vastu Pepot tasakesi. Nagu sõbral. Jah, sõbral. Kuule, ühesõnaga, kui ma siin olen neid erinevaid tabeleid, siis on üks nüüd kõikide nii-öelda andmete põhjal, mis vähegi on saadud jälle siis topitud sisse ühte arvutisse, kes on välja arvutanud siis, et Euroopa meistriks tuleb Prantsusmaa, protsent 19,6, Belgia 17,9. Miks ma seda räägin? Ma tahan öelda, et Hollandi protsent on nüüd sama kõrge kui Inglismaal, 8,5. Selle arvutuse põhjal. Ja kui Taanist rääkida, keda siis vara hakkas turniiri algusest peale ütlema, et võidab, siis Taani on hetkel siis 3,6% peal võimalusega, et ta tuleb Euroopa meistriks. Aga protsent on olemas. Ma
täiesti kujutan ette neid arvutimehi , kes selle programmi tegid . ma ei kujuta ette , mismoodi see kõik . ma kahtlustan , et need samad vennad olla , kes su selle robotniiduki emaplaadi on kokku pannud . võib-olla ka jah . Horvaatia on täitsa põhjas seal alguses . Horvaatia täitsa põhjas 0,5 ja Austria on siis 0,1%. Venemaal antakse veel midagi . ei praegu need , kes edasi saavad praegu , kes saab . me oleks saanud testida praegu seda programmi , et kui seal Venemaa oleks sees olnud veel 5%-ga , siis oleks kahtlane olnud . ehk see Al-Jazeera tabel , aga Al-Jazeera mehe tabeli on ju mõlemad meeskonnad sees ju . Nad pakkusid seal ju , et Tšehhi ja Taani on omavahel finaalis . Mõlemad on praegu veel edasi saanud . no vot , aga Belgia , Portugal . ei noh , kuulan huviga . raske . keeruline mäng jah . vaikusena tormi . kas Portugali jaoks selline . ma ütlen korra ära , Holland Tšehhi koefitsient ka jätsin ütlemata 1,69 Hollandile , viik 3,95 Tšehhile 5,10 , selge see , et siin ei ole ka küsimärki , kes favoriit on . aga Belgia , Portugal on hoopis võrdsem 2,45 Belgiale 3,15 on viik ja Portugal 3,15 võit ka . no see enam-vähem samad koefitsiendid nagu oli siis Saksamaa , Portugali mängus ka , seda ma tean väga hästi , seal oli nii . ehk et Belgia võib-olla täna selline sats , kes peab küll tänama , et De Bruyne nii kiiresti oma põsetraumast korda ikkagi tehti , sest see Taani vastu mäng oli Taani vastu , kus oli esimene pool , Taani oli väga hea , eks ju , alguses . ja lihtsalt noh , tegelikult sisenes kaks meest korraga , aga noh , üks nendest säras veidi rohkem kui teine  et noh , kuidas nagu üks mees suudab isegi selle kvaliteediga satsi noh , nagu veel mingi nagu tõsta mingisugusele järgmisele levelile . ehk et Belgia ilma De Bruyneta , ma arvan , ma isegi panin ta ka kunagi alguses nagu üpris kaugele , aga ilma De Bruyneta ma pakuks isegi praegu Portugali . lihtsalt sellisel nagu lambi teooria pealt , et vaata need vaevalised alagrupi mängud  on ikkagi aeg-ajalt nagu loonud nagu sellise nagu pinnase selleks , et seal pärast hakkab nagu juhtum . ja ma ei ole mingi Portugali fänn , aga mulle tundub , et seal võiks olla mingi sellise narratiivi nagu koht . jah , kui ma ise vaatasin seda Portugali koosseisu ennem , kui noh , koosseisud tulid välja onju enne EM-i , siis oli nagu väga hirmuäratav , et ma vaatasin , et üks väga suur pretendent ikkagi võidule , et tõesti väga hea koosseis , igas liinis on nagu head vennad olemas  aga siiamaani ütleme mänguliselt nad on natukene pettumus olnud mulle . et mitte midagi hullu , aga nad ei ole minu meelest mänginud nii hästi , kui nad isegi vahepeal mängisid siin seda , kuidas see , mis see on see Nations League ja neid , ütleme , sõpruskohtumisi , et selles mõttes minu jaoks siin paaris ikkagi Belgia on favoriit no. . vastamisi lähevad siis kaks kõige täpsema jalaga meest praegusel turniiril , siis Lukaku ja Ronaldo , ühel on äralöömisprotsent 43 , teisel 45 , okei , Ronaldo lööb pendlaid ka , Lukaku seda teha pole saanud veel . nojah , et see . ma arvan , et Portugal lahendas ühe väga olulise momendi peale Saksamaa mängu , et tegelikult veidi sellised murepilved tõusid seal , et nagu üldse ei laabunud mitte midagi , aga nüüd on nagu selle noh , Prantsusmaal ikkagi läks ka minu arvates Prantsusmaa läks nagu võitma seda mängu või läks väga tõsiselt ja kui sa vaatad koosseisu mingit šamps seal midagi seal nalja ei teinud ja mängijad ka tegelikult ei tee nalja , et see , kuidas Kipembe pani seal veel lõpus isegi Ronaldole veel tagant sisse , seal sai kollase hüppas , et see näitas sellist nagu väga tõsist iseloomu , et seal ei olnud mingit sellist küll nagu tabeli mõistes korra veeretati seal , aga hoiaku mõistes mindi väga tõsiselt . aga Portugal lahendas ühe asja ära selles mõttes , et ta leidis suht head mängijad Renato Sanchezi näol . ta tõi Paulinho sisse , keda me väga hästi nagu ei tunne või võib-olla meie publik ei ole nii tuntud sellega . aga kordagi ei tekkinud sellist totaalset ärakukkumist . Portugal oli kogu aeg mängus , et nad olid nagu heas mõttes nagu vaja kontrollisid , vaja teravust . nagu Portugal toimus Saksamaa vastu , tegelikult mingil hetkel toimus ju no. . aga seal toimus täielik ärakukkumine ju . jah , aga mõtlengi , et kui see nüüd oleks olnud viimane alagrupi mäng , et see annab nagu kehvemad signaalid , et nüüd järgmine vastane seal . noh , ma ei ütle , et Belgia oleks nagu alahinnanud , et nüüd Portugal ei suuda midagi , aga see sunnib jälle Belgiat natuke ettevaatlikkusele , et Portugal oli väga hästi nagu oma read jälle korda saanud ja näha oli , et võistkonna sees mingeid tobedaid pingeid ei olnud tekkinud . nüüd on veel üks väike nõks vaja lahendada , et nagu sai ka öeldud , et mängijad , kes on ümber Ronaldo , et nende produktiivsus , kvaliteet peab olema maksimumi peal .
siis on Belgial nagu nagu igas suunast nagu seda ohtu oodata, et nad ei saaks nagu forseerida oma kaitsetegevust ühele või Portugal peaks hakkama liiga palju De Bruynet või Lukakut ohjeldama, et nad peaksid hakkama mõtlema rohkem oma kaitsele ka. Et siis on kindlasti Portugali šants, ma näen selles mängus. Kui nad jälle ei saa oma ründavaid poolikuid paremini käima, ma arvan, et selles mängus äärekaitsed väga julgelt kõrgele minna ei saa, sest lihtsalt Belgia see selline ääretsoonide rünnak või see kombinatsioonid, mida äärtest tead, on väga head. Et siis ikkagi jääb jälle selle ülemise 3-4 mänge peale, võibolla midagi standardist ka see Portugali mäng, aga ainult Ronaldo õlgade peale, noh, ei saa ka jääda jälle. Bruno Fernandesel ei ole kõige parem turniir käimus. Midagi ei saa, jah, natukene ei ole päris hästi paika loksunud. Flex on, no, flekma on, muud ei ole midagi. See ei saa õlluda palliga seal ju. See on ikkagi emme, ärkame üles. See õllus on, no. Ma näen, et Kingil on ikkagi need treeneri koolitused on siin värskelt praegu. Ei, no on, mäletad, kui Prantsusmaast tuli mängu, no. Ta tegi ju siis, kui oleks pidanud komane penna andma, tema kaotas palli ära, siis talle lükati uuesti palli, siis ta jooksis selle kauti. Ta tegi põhimõtteliselt keskjoone juures 2 või 3 korda järjest kaotas palli ära. Ta absoluutselt tuli mängu, ta on absoluutselt valmis nagu. Et noh, kui see on treener, ma olen treener on ju ja mul oli no see Renato Sanchez mängis ja see mängis nagu kulda ju. Ta tegi teal see mängu, no pole kahtuski, kes peaks alustama järjest mängu. Kuidas see, mis asjad juhtuvad? No, need on, osad mängijad, ma arvan, lähevad väljaku nii, et no, ise enesest mõistetavalt minu oma sellise mängija tüübi või kvaliteedi pealt asjad nagu õnnestuvad ja tulevad välja. Aga see turniir on ikkagi näidanud seda, et näiteks Ronaldogi, et ta ei saa neid asju nii sama isenesest mõistetavalt, et sa näed, et ta tegelikult nagu pingutab ja näeb vaeva, on siis need rekordid või isegi seda penaltit, ta läheb nagu lööma nagu, see pilgus on siuke isu või noh, et sa ei saa, noor kuts, sul on alles karjäär veel ees või noh, et sa tuled nagu väljaku peale ja näed, et noh, ma ei tea, ole, paneme palli käima või ma olen siin liinide vahel või kuidagi, aga päris nii ei käi, et kreelis samamoodi, et kui ta hakkab seal midagi nagu viiuldama, öeldi, et oh, sa mängid nagu Gascoigne, aga Gascoigne ütles talle, et kuulge, pangu kõigepealt sokid nagu mängumeest tõmmaku üles võtta. Noh, Gascoignel mingi oma asjad, tal ei meeldi need lõtsakad sokid. Mis mulle kreelis juures meeldib, et Gascoigne ütleb, et teda ei kotisi. Ta usaldab ennast ja ta on nagu nii enesekindna tunnud. Ta ongi, ta õljubki selle palliga vaatada, et iga puude, mis teed, see on nagu üle liigne, et võiks palli käima panna. Aga ta teeb ära, ta teeb põhimõtteliselt alati teeb ära, et ta on natukene nukene arrogantne tundunud väljakul. Aga see sobib talle ja ta kannab selle välja hetkel vähemalt. Mulle meeldib see ka, et ta ei hakka väga pillima, kui ta vastu neid vigu. Ja ta vastu teaks kõige palju. Rohkem vigu ja. Üldse. Ta on saanud kolakaid tagant, jah. Ta ise ütles ka, et oh, mis ma teha saan sinna, et mu mäng on selline, et ma saan. Eks ma pean siis need nagu vastu võtma need löögid. Et mõni ütleb, et ta kohtunikud eks rohkem tähelepanu pöörata. Tema ütleb, et no, mis seal ikka või. No, et ta on huvitav kuju, jah, selline, et... Tõenäoliselt kui parti, siis nagu jääkuubikud lendavad sealt topsidest. Et ja, kui selline... on ikkagi vaja peole minna korona, siis ka läheb peole, mis pidu ise ära jääda. Ma olin ka noores peas seda tüüpi mängumees, aga... Wilcheri. Kui on ikka vaja PlayStationiga minna mängima, siis ma ikkagi olen PlayStation. Ei, aga selle Bruno Fernandesi teema lõpetseks jah, et huvitav jah, et ta ei ole siin nagu noh, kahe poole mänguga või palju tal neid minutid siis on. Eks ju. Et vaata, mäletad, me rääkisime peale esimest vooru. Inglismaa, Horvaatia, rääkisime, et Modric, no et kadus ära, nagu ei teinud palju midagi, ei jõudnud tagasi töötada midagi. Ja nüüd viimased mängud on olnud jälle väga hea, noh, muidugi sõltub vastasest ka, aga selles mõttes, et noh, nagu okei, okay, et sa saad nagu ühel hetkel selle reality checki, et sa saad aru, et okei, okay, sa pead mugavussoonist välja tulema. Eks? Ja, see ongi see, et kas peale mängu eeldakse sulle, et sa mängisid 15 minti ka nagu super või? Vahet pole palju sa mängisid. Noh, mõnikord 3 minti on tõesti raske psühholoogiliselt, aga nüüd teda nüüd niimoodi ka päris surutud ei ole. Et ta on saanud ikkagi nagu võimalust. Aga peale mängu räägitakse hoopis teistest nimedest. Eks? Et see on, noh, natukene käib enesuhkuse pihta ka, et sa pead ikkagi nagu kas või mingi alvast, tagasi tööga seal aitama satsi. Ma räägin, et alvasti mängid või mitte, pidi see tulegi mängu välja, aga sa, noh, tööd sa saad ikka väljakul teha, selles mõttes sa palja tagasi ikka saad võita. Et näha on see, et ta natukene... Tuli purjetab natuke selle Manu Ooja pealt tahab purjetada, aga see on EM, see on nüüd uus turniir, sest sa pead uuesti ennast ikkagi kokku võtma. See on nii palju räägitud asi, kuidas see Pogba seal Manus üldse nagu ei ole, nüüd ta koondises jälle on. No, mõni ütleb, et ta on praegu on EM-i parim mängija. Pogba oli man of the match minu mõnest, palliga sõiduse. Põhimõtteliselt enamus mängudes on man of the match tegelikult. Aga Pogba pluss on see, et see, kuidas ta ikkagi suudab oma keha katta ja milline tehnika tal on. Fernandesel on ka hea tehnika, aga noh, tal ei ole keha. Ta on ju
jõuab pikali , et selles mõttes Pogba on ikkagi , teda on mõnus vaadata , ta on kahe venna vahel , ta põhimõtteliselt ta mängib sama rütmiga edasi ja ta ei karda , ta ei karda ja talle meeldib , ta ootab kontakti , noh . et selles mõttes nagu natuke erinev mängija , noh . Me läksime tegelikult ju sellest Walesi-Taani mängust ammu mööda , aga Wales kui sats , minu meelest on kogu sats on selline , kes mängibki seal koondises paremini kui sa elu sees neid seal klubides tegemas , mitte et nad oleks kehvad mehed . no jaa , aga sa ju nägid ka , see prioriteedid on ju paigas poistel ju . eks seal on Wales ja siis tuleb Real no. . Walesil on seda ka , et nad saavad tegelikult ju EM-il või MM-il , nad saavad ikkagi nagu , kuidas öeldakse , absoluutseid tippmänge , et palju neid on seal on saanud kaks-kolm mängijat on saanud neid Champions League'i mänge , suuri mänge , et mõni pole elu sees Santiago Bernabeul , noh , ma mõtlen putsadega peale saanud , eks ole . sul tuleb Bale seal , aidake mul öelda nüüd . Ramsey ja noh , nad on nagu kõike näinud , et mõni vend ütleb , et ma tahan EM-ile saada , et saad äkki seal Ronaldoga mängida või... James , see manu noor ründaja . ei , neil on Sastavi küll . no vot , esmaspäevased mängud Horvaatia , Hispaania , Prantsusmaa , Šveits . Horvaatidest me nagu peale esimest mängu arvasime juba , et siit seast ei tule midagi , nüüd ma ei teagi enam ausalt öelda . no ma ütlen kohe siis koefitsient ka ära , siin ei ole küsimust , vähemalt siin öeldakse , et Hispaania on ikka väga suur favoriit , 1,62 , viik 3,80 , Horvaatia 6,30 on väga selgelt keelt , näitab , et see läheb ühte auku , no sellist 5-0 mängu , nagu me alagrupi viimases mängus nägime , ikka ilmselt ei tule . Kahtlane pigem , Horvaatia . Horvaatia jama on see , et Šotimaa nagu tuli ja lasi Horvaatial ka tulla või kuidagi nagu mängis nii üleminekute peale , päris häid momente nagu lõi , et ta tõi nagu Horvaatide selliseid nõrku kohti ka välja . et Šotimaal moment jagus , lihtsalt neil ei ole seda kvaliteeti ühiskonnas , aga ma ei tea , kas Hispaania nagu laseb , et Horvaadid , te tulge ka või kuidagi , et noh , et laseme teid ka mängu , et veeretage ka rahulikult , et me ei hakka teiega kõrget pressi tegema . Vaata seda turniiri käiku , kuidas Horvaadid on tulnud läbi nagu algusest peale nagu juttu oli , et noh , et me läheme seda alagrupist nagu läbi ikkagi onju . vaata , kui palju nagu Hispaania ikkagi nagu vaeva mingite asjadega , noh , et saaks üldse värava . viimase mängu peale . viimase mängu peale . võib-olla isegi natuke üle punnivad . noh , nagu Hispaania oli kuidagi niimoodi , et kohe oli selle Rootsi mänguga nagu tuli takus peale . kohe jah , kuidagi nagu kohe tuleb . mängid ikkagi kodus , sul on ebaõnnestunud MM-all , eks see kõik natuke mõjutab ju ja kodumäng , no tõesti ei lähe sisse ka , siis sa oled ju kaks pennalt mööda , noh , see on ka veel mõtet jope puhkama , kuidas üldse siis võimalik väravaid saada . ja me praegu räägime , et Horvaadid , noh , nad on juba tabelis kirjas , kõik on korras , aga kui sa vaatad nüüd hakkabki nende meeste turniir alles peale , noh . kui sa vaatad Šotimaa mängu läbi Horvaatia prillide , siis on see , et Modrić pani välisküljega söödu ja järgmise puute välisküljega kaks välisküljega puudet järjest pani . see oli 30 sekundil see vahe . see oli uskumatu moment . aga nägite seda , okei , Modrić lõi selle ilusa värava välisküljega , nägite kuidas Kovacic talle pani selle söödu ka . ta ei pannud seda söötu , nagu me oleme harjunud siin , lükati sulle selle pommiga mandlitesse , pead kaks-kolm puudet tegema , ta pani selle kandiku , vaata lükkas täpselt õige tugevusega , et ta saaks seda välisküljega kohe lüüa . kui seda kordust veel vaatas , ta ju pani selle välise , ta oli juba valmis juba . Just märkasin ka , et enne seda selle söödu pani ka veel samamoodi . No, märkasid , kui sa muidugi vaataksid mängi , siis ta põhimõtteliselt 109% söödabki Modrić niimoodi , kui päris aus olla , et tema mäng ongi niimoodi üles ehitatud . kolmandas voorus tegi oma kõige parema mängu ehk et noh , ma ei tea nüüd , kas , kui ütlesime , et vana mees , pikk turniir ei pruugigi jaksata , võib-olla alles hakkab . nüüd alles hakkab , nende meeste turniir alles praegu hakkabki peale . seal alles lükati . Neil on kindlasti võimekust juurde , aga mõtlengi , et kui ma vaatan nüüd läbi Šotimaa prillide sotlastel olid päris head momenditega , ta sellised nagu noh , nagu mitte ilusad Hispaania mõistes momendid , kandiku peab panna sisse , aga sellised põrkas sinna ja nad sellest pingpongi väravast lõid ka sellised , sa vaatasid midagi aru , ühe korra plaks võetati posti äärde , see pall , see oli ehtne selline , ma ei tea , Mortvel ja Dundee Unitedi mingi karikamängu poolfinaali mingi värav või selline mürinal raginal sisse . Ja neid palle visati sinna kasti veel , kus seal kahe vahel olid need , et lihtsalt see Horvaatide , kui ma võtan nüüd , et hispaanlased , nad on kasutanud selliseid pooldiagonaale sinna kaitseliini selja taha õhust ja maast ja cutback'id ja otsajoone pealt läbi , et ma ei tea , kui nüüd kas sellele tempole nüüd nagu Horvaatia selles mõttes vastu peab , tõenäoliselt oskavad seista targalt , aga kas nad jõuavad sealt nagu alt välja ka tulla hea tempoga nii palju , et hispaanlastele noh , mingi peavalu hakata tekitama , et see on nüüd see , ma ei usu , et Luis Enrique hakkab nüüd midagi seal kavaldama , et laseme neil mängida ja siis ise nõelame või midagi , et ma ei , see ei kuidagi ei klapi nende no, nagu . Busquets väljakul , kas see muudabki nagu satsi juba nii palju paremaks või ?
ta tõi Aspikuleta ka näha, et viimases mängus ta ikka nagu kogenud mängijad olid peal. Küll noored ka, aga ta tõi ikkagi kaks väga kogenud mängijad sisse. Et, muudab, ma arvan ikka Busquets kunagi mõned aastat tagasi, et ma tean, et seal Barcelona süsteemis inimesed rääksid, et kui Messi on puud, okei, see on muidugi suur, aga Busquets on tegelikult see, kes kontrollib tempot nii rünnakul kui kaitses, et ta pidi olema tegelikult Barcelona mängus väga, väga suure tähtsusega. Ma tooks paralleele natukene võibolla Kostjaga, et ka Busquets, noh, ta ei aja võibolla seal nii palju lähedale jõua väravale, kui Kostja Eesti liigas jõuab näiteks. Just Eesti liigas räägides, et Busquets on tegelikult seda tüüpi mängija, et ma arvan, ta on väljaku peal, tal piisab seal Pedrile mingi paaris sõnast. Ära torma või mängi veel minuga või ära kiirusta või toome veel, aega on. Et see mõtleb juba, et võibolla on 90 minut, tegelikult on 19 minut. Või noh, et seal vahepeal näed ju see Hispaania rünnak jooksis nii, et need Olmood ja kõik seal noored, nad seal tahavad seintega minna täis kiiruste peal. Kogu aeg kõik on täis kiiruste peal. Vaatad seda Busquetsit, kuski rahustab ja järgmine sööt on kiire. Või noh, et see... Ma ei taha teda nagu kiita, aga kindlasti ta ei ole nagu ansamblist välja. Ansamblist. Ma mõtlen üle kiita nagu selles mõttes, et tema ei üksin, ta ei vea, aga ta on täiesti hea rütmi tõi sinna nagu Hispaania mängu küll. See eelmises saates just rääkisime nendest paperi peal valmis joonistatud nurgalöökidest. Seda hispaanlaste neljandat mäletad ka seal tehti. See oli see 3+2 mäletad. Jah. Rääkisime, et kas see abi tuleb liiga ilja või on juba valmis. Abi tuli liiga ilja, tekis aherreaktsioon. Sa nagu reageerid olukorrale, aga sa ei jõua jaole. Sa oled maha jäänud. Ja. Aga noh, muidugi Slovakia ja Newcastle väravahilduv Rafkal. No ei olnud maailma kõige parem päev. No, Newcastle... Ma analüüsisin seda esimest, seda võrkpalli väravahil. Midagi analüüsida. Seal oli päikepassis. Lõpeta ära. Sa oled Kirde Inglismaal mänginud. Kuule, sa hüppab peaga vastu latti ja lööd selle plalli minema. Kirde Inglismaal päike paistab, ma ei tea, viiel päeval aastas. No. Vastu tõravahil. Sa pole harjunud. Sellele väravale ei ole mingit õigustus. Kuule, ka ma olen väravat. Sul on ainuke üles, on ongi see kõrdi kera äralisest väravees. Mul oli EM-i viimaseks saateks valmis kirjutatud juba üks jutupunkt, et turniiri parim väravaht on Martin Dubravka, ma pean selle maha tõmbama. Ma ei ütle, et ta on alb ja väravaht või sellest, ta teie, et siia ma on võibolla teinud okei turniiri, ma ei tea, ma sellest, aga no sellist ära sa ei saa lasta, kuule ka ma on sellise taseme, sellist ära ei ole lubatud lasta. Mina vaatsin vene kommentaatori mänge, et kui ta arvatud, et ma ainult ETV-d vahin, et ei, vaatan vene kommentaatori, ma vaatsin näiteks seda Pogba jalatallaga seda nõksu enne seda head löök ja super tõrjet. Vaatsin Prantsusmaa kommentaatoritega ühelt saidilt, mul on ligipääs. Ja kus me nüüd olimegi? Dubravka juures. Ja, vene kommentaator ütles, see on lihtsalt lubamatu. Ja siis, kui talle löödi see nurgalöögis see kannakas, ütles, ja kommentaator ütlebki nii, voh, säh sulle Dubravka. Ja peale seda esimest jama, mis sa kokku keerasid, sulle lüüaksegi niimoodi kannaga. Ja ütles, et aga 20 minti on sul veel minna. Ja nagu keegi just, no, te võite ka proovida mõnikord, taate niimoodi, et ütled, vot nii peil. Et nagu see kommentaator nagu isiklikult pöördus selle väravai poole, ütles, et nii ei saa. Ja see on üks osa jalgpallikultuurist, mis mulle selles mõttes meeldib, et see ongi selle slaavi vene kultuurist, aga slovakidel on ka see slaavi kultuur. Lihtsalt see kommentaator ütles ära, nii ei saa, ja ongi kõik, et sina, Toomas, üritsid seda nagu madalama liiga teemat, et päike ja mingi asi ja kurat, ta lõi randmega nagu ranna võrkpallis, vaata see madalam võrk on tõmmas see klõpsti üle, löö rusikaga ülesse või? Mul on nagu inimes, mul on tast väga kahju kui inimeses selles mõttes, aga ma mõtlen praegu, kui ma olen nagu treener või ma ei karistaks seda kindlasti, ta mängis ka järgmängi suure tõenäosega, kui ta seal veel mingi jamasid, aga lihtsalt noh, see ei ole normaalne, et siukse turniiri, kuidas sa hüppad nagu palli ja kuidas sa arvestad, sa oled ju profi. Aga see ongi raske. Aga vaata, kui palju. Ei, see ei ole raske. Viimases voorus oli selliseid möödalöömisi väravahtidel veel ju. Oli see Ungarastel lendas läbi, pani mööda. Enne väravahti. Ja Loris pani ju vastu ambaid konkreetselt lihtsalt ära. No, aga okei, okay, no see on okei. Okay, no. Pigem mine aga, niimoodi aga, välja, et sa paned vastu ambaid. Aga lõi ka mööda ju. Tegelikult. No vähemalt sa vastu ombaid panna. Seal see pall tuli täitsa tiksirgelt alla. Võibolla üks mõte, et kui ta keeras ennast seljaga nagu väljaku poole, et sa, noh, ma ei tea, kas sa,
kuidagi alateadlikult, et väravaht ei oska kuidagi ennast seal tagant kaista, et sa kuidagi midagi väristad seal, et keegi tuleb sulle selga. Selge on see, et väravaht sa pead olema noh nagu tugev mees, et sa karda. Korra nagu natukene... Kaitse lükkas ära. Ei, ma ei tahagi Dubravkat kaitsta. Ma tahtsin öelda, et see löök on raskem, kui sa arvad. Sa võid küsida. Me alustasime saadet meenutusega võrkpalli lahingutes siin paari päeva pärast. Lõpeta ära. Küsi Kalevi käes, kui raske see on. Oleks sa näinud? Mitte korragi ei saanud. Selle palli ma oleks võtnud rinnale ja pandud üle puusa kontrassena. Hispaania kaitseliini taha see Dubravka, mis omale lõi. Aga neid... Rinnale võtnud pehmelt ja lasnud üle puusa. Neid kuklike siin on pudistatud sinna latjale sisse veel läbi aegade. Et selge on see, et sellise turm tulal, mingis mõttes, mida Hispaania suutis Slovakiale teha, tulevadki igasugused imelised hädad välja. Ja me rääkisime praegu sellest kuklikesest, aga no vaadake, mis enne seda toimus. Parem sisemine keskkaitsja, Morata pealt seal ilusti tõusis, pani diagonaalsöödu, nagu öeldakse, kuhugi kellegile sinna. Enne seda ju pall mängiti ju täitsa hispaanlastele jala peale seal 22 meetri pealt. Ja siis alles tuli see põrge ja latt ja kõik, mis seal hakkas juhtuma. Aga et noh, see võimaluse pakkusid tegelikult Slovakia kaitsjad Hispaaniale, et selline absurdne olukord tekiks. Et eks seal ongi, lõpuks seal, et see väravaht, kes peab selle kogu prügi seal kokku tassima õue peal, aga laiali ajavad siis nagu teised mängijad, et Slovakialt jah, täitsa nagu... Seda imeks pandava on, kuidas Rootsi ära seisis selle asja. Rootsi oli väga tubli. Oskavad aga... paremini seista ka. Skandinaavi riigi, kõik need Norrad, nad on ikka tugevad, nad nagu mäletad, siis ma vist olin siin see saada. Keegi jonni, nad teavad, ma olen seal 90 minutit, ma tean, see mu töö, ma peangi kannatama ja ta võtabki seda ja ta läheb ja ta kannatab. Nagu viikingina, see, mis tal ei ole probleem. Aga natuke slaaviveritse, natuke lõunama, nad hakkaks selle, keegi ikka hakkaks selle käega vehkima, et miks ma seda ei viitsi ja ma ei jõu. No, ala selles mõttes stiilis, et nagu. Aga ta ongi, Rootsal läheb, ta teeb oma tööd, ta teab ja lõpuks ta teebki tulema ja nad on ju teinud, mitte ainult see, et see üks mäng, nad on ju teinud niimoodi aastast aastasse tugevate vastu tulemuse. U21 minu mõelest tuli alles hiljuti neile Euroopa meistriks, et siin mõned aastat tagasi. Et selles mõttes nad on... Nad nagu oskavad selle tasemel mängida, nad teavadki, see on see mäng, kus ma pean kannatama, järgmäng ma saan rohkem mängida, ülejärgmäng ma olen see, kus ma olen domineerima, nad oskavad seda kõike väga hästi teha, et selles mõttes neil ei ole see probleem. No. Ja nad, noh, see ongi... Mitu mängu järjest Sveitsiga ei pruugi Rootsil õnnestuda ajalos, aga me ei tea, millal võibolla mängida, Spaani. 5 aasta pärast uuesti keegi mäletagi, et istusid seal 20%. Ja tegelikult oli teine poolegi, aga ma ei... praegu mäluustas on läbi, siis ega ma ei ütle, et see nüüd Hispaania nagu oli parem momentid lõppkokkuvõttes, kui näiteks ju Rootsil see lisaku momentid. Et... Aga Slovakia ei suutnud ise midagi luua erinevalt nagu Rootsist, et Rootsi suutis kehva mänguga midagi ise ka luua, et Slovakia ei suutnud. No, ütleme, Rootsi esimene poolega istus sügavalt, tegelikult ma ütlen, et teine poolega Rootsi mängis alast, mängis väga targalt ja neil olid väga head võimalused, et ju see mäng ära võtta. Esimese poole lõpus isegi, et selles mõttes, et Rootsi on väga hästi mänginud nagu ikka. Ja Morata Pendla küttis jälle kuidagi niimoodi, et kus juures ma vaatsin, ta lõi peaaegu samasse kohta, kuhu lõi Ronaldo oma esimese pendla. Ronaldo lõi võibolla mõned sentimeetrid rohkem nurga poole, aga mitte väga palju. Aga lihtsalt noh, üks läks lööma niimoodi, et Hispaania, ma olen ju hea mängija, et te saate kohe teada, et ma olen sisse. Ja Ronaldo ütles, et Portugal, noh, ma olen see rekordite mees. Või noh, sa näed, hoopis teistmoodi seisavad seal palli taga, et kahjuks Morata oli variant see mäng nagu hea seisu saada ennast ja nüüd ta on ikkagi selline. Nagu ta on. Ja kõige iroonilisem on see, et tõenäoliselt ta on ikkagi line-upis, sest muudes asjades jällegi ta sai kiita, et ta lõi seal kaasastele momente, ta oli aktiivne, ta tegi pressingut, ta avanes, et ega ta nagu mängust väljas ei olnud. Ta lihtsalt ei ole saanud ise seda... Morata puhul on see, et... Me ootame liiga paljudalt, ma arvan. Või kudagi, noh, ta ei ole nii suur nimi, kui me arvame. Jah, et ta ütleme, et ta ei ole võibolla tõesti siuke puhas, tõesti, kes realiseerib need ära kõik, aga Morata annab sulle ühe selle suure plussi, mis Hispaania mängust tavaliselt on puudu viimasel ajal olnud, et ta on kiire, ta on väga kiire tegelikult. Ja see tähendab seda, et kui ta on ikkagi väga kiire, siis see kaitseliini saab päris lohakaks seal. Nad peavad ikkagi hoidma teda kaks mehega ja see nagu toiab ikkagi pinges seda kaitseliini tänu sellele, et ta on kiire. No. Ja see on tema, ütleme, siukene siis trump, ütleme, ja kui ta ikkagi hakkab seal avanema, need palju tuleb, siis ma arvan, et ta on, noh, ta on ju tõestanud Juventus, et ta oskab ära lüüa tegelikult ja ta võib lüüa, et ta nagu ohtlik, ta on teistmoodi, kui siin on panna, ütleme, tavaline jälle Hispaanian, nagu vanasti mängisid vale number 9, aga siis ei pruugiks toita täna seda hetkel, seda Hispaania koondist, ütleme. Et selles mõttes Morata on nagu, ta on mõnes mõttes ikka häda vaja likma, ütlen. Ja kes iganes praegu tänasel päeval Horvaatia keskkaitsed on, nad ei ole nagu
noh , kuidas ma ütlen , nad ei ole Moratast nagu peaaegu üle . no kuule , kuule , seal tuleb ikka ju maailma parim kohe väljakule seal . Lovren . kas ta on , Lovren , mis sul nüüd tähendab ? kas ta kaardiga väljas ei ole või ? jaa , võib-olla on . muideks Fodeni kohta see , et Fodeni toiti , tal olid kaardid all ja Southgate ei pannud teda mängu sellepärast , et ta oleks puhta lehega Saksamaa mänguks . Lehed lähevad puhtaks . Teda ei kasutatud teadlikult ja nüüd on mingis mõttes Southgate raskes seisus . Sterling oli värava , Saka oli hea . aga tõenäoliselt need kõik kolm väljakule algkoosseisu ei mahu . korraga ei saa jah . ja Fodenil noh , mingis mõttes on nagu , ta on nagu CV-l tugevam kui Saka , sest tal on natukene rohkem tiitleid all , aga . võib-olla me arvame , et on raske valik , aga tegelikult noh , nemad teevad igapäevaselt trenni , eks treenerid näevad ja võib-olla nende jaoks see valik . no Southgate kiitis , ta ütles , et Sakaga väga rahul , nagu ma ütlesin , outstanding , brilliant ja mis iganes . ikka . ja nüüd Foden kuulab seda või noh , et selles mõttes ma ütlen , et ega seal jällegi , et . ma ei tea , võib-olla nad on kokku leppinud , et kuule kutid , et kui mu kohta kellegi käest küsitakse , ma ütlengi outstanding , brilliant , unbelievable , et võib-olla nad on kokku leppinud ja kõik saavad aru , et naljakas kogu see auto , ütleks so-so noh . nii , aga prantslastest me oleme tegelikult natuke rääkinud , kas prantslaste vastasel Šveitsil on variante või ? on . nagu Shakiri peab üksi ära tassima või ? ma arvan , et sellepärast on , et šveitslased tunnevad läbi lõhki Prantsuse koondise nagu mängijaid seal nagu täiesti nagu peopesa peal , et nemad on selles kultuuriruumis , nad on prantslasi aastaid seal näinud , kuulnud , teadnud , natukene tuleb Petkovitšil nuputada , et kuidas seal seda ründekolmikut pidurdada , tõenäoliselt tuleb natuke koomale tõmmata oma liinid , kui seal koomale tõmmata , kas siis see Feerovit , siis need trumbid avalduvad seal kaugemal oma väravast ja et sellist nagu , ma arvan , see oli teatud strateegilised nagu väljakutsed on nagu võistkonnal , et ma arvan , et füüsiliselt nad jõuavad , natuke närisid küüsi , aga said edasi . kaua kokku mänginud , nad on häid seeriaid teinud , treener on teada neil . Nad on nüüd ju mänginud selle viiesega , et eks seal tõenäoliselt väga kompaktseks see tagumine viisik läheb . aga just jah , et prantslastel minu arvates läheb kuidagi see ründemäng järjest millimeeter nagu paremaks . ma tahtsingi küsida , et kui siin rääkisime Hollandist , et kas Holland on nüüd nagu meile näidanud , et ta on pigem tugevam , kui me arvasime , et kas prantslased on nüüd seda favoriidi nagu kuvandit hoidnud nüüd või ? ma arvan , et Benzema on väga näljane , et kuidagi sai head hindu , ta lõi sellise hea värava , Pogba toitis Mbappet , nad on kõik nagu kuumad . Griezmannil , ma arvan , ei ole sooja ega külma , palju seal Benzema lööb või Mbappe , kui ma ka sealt nokin midagi , ma olen rahul . aga ja ta on kogu aeg jaol seal lahtiste pallide peal , et selles mõttes see prantslaste rünnak on kõrge , veidikene on nüüd küsimärk seal äärekaitse Fernandese koha peal , et tal on põlvega mingi jama  ja tema ju vahetus , Digne , kas ta 5-6 minutit vist sai mängida , tema jaoks võib-olla on turniir läbi , tal on kubemelihase vigastus ja Fernandese koha peal on küsimärgid , Shams küll ütles , et me ennatlikult võtsime välja , aga meedia juba spekuleerib , et tal on mingi jama põlvega , et seal võib veidikene tekkida see , et me nägime ju seda vahetusmängijat , kes see oli , Sevilla mängija , eks . No, sa mõtled Koundé'd või ? jah , et nad ei pruugi nagu , et kui üks peab hakkama nüüd vale äärt mängima võib-olla nendest juhul , kui Fernandes ei saa . seal võib natukene mingi rütm sassi minna ja keskväljal juba seal ju ei mänginud ju Pavard või vabandust , mitte Pavard , vaid see Juventuse mängija . Rabiot oli väljas , nagu seal on natuke midagi . aga noh , üldpildis ma arvan , et prantslased on nagu piisavalt head , et nad peaksid nagu Šveitsist ikkagi üle olema  see tähendab seda , et meid ootab suure tõenäosusega ees veerandfinaal Prantsusmaa , Hispaania , eks ju . jah . aga kas te panite tähele ka üks , võib-olla sellest on palju juttu olnud , võib-olla ma mõtlesin , et ma ainukesena märkasin seda . Benzema väravad , mõlemad väravad löödud täpselt ühel kellaajal . kui sa mõtled , kuidas jalgpallis selline asi võimalik on  kella peal oli 46:44 , kui ta lõi selle esimese poole üleminutite pennu . ja teise poole alguses kella peal oli tiksunud 46:44 , kui ta lõi teise värava .
müstiline , mis saab . müstika . ei , aga noh , pane oma järgmisesse viktoriini raamatusse see . kus sa selle välja nokkisid nüüd ? no igav on inimene . tunnista sulle . märkasin . sellise info eest ma tõstan küll su pastakese ülesse no. . vot nii . kuule , aga tõmbame infot kokku ka , mul on üks info veel tegelikult ja see on nüüd selline info , mis on päriselt ka , ma ei valeta . Betsafe'is on uus kampaania ja reaalselt täna mul käidi siit läbi ja öeldi , et reaalselt antakse inimesele 1 000 000 ja sa pead siis hakkama seda . kuhu minema peab ? 1 000 000 suurust potti vastama ja jagama potti , kuhu sa midagi paned . 20 küsimust , minu jaoks natuke praegu veel keeruline , aga noh , ma ei olegi miljonäri väärinud , aga sina võiksid selle lahti hammustada ja siis hakkad nagu jagama oma potti ja nii lõpuks , kui sul 20 küsimuse lõpuks , nii palju , kui sul alles jääb . aeg , kui palju sa julged sellest nagu . Just. Aga sa näed , küsimust näed . ma ei tea , ma ei ole kindel , aga see on päris pull värk . oota , see on küsimuste nagu . 20 küsimust ja siis sa jaotad oma potti kuidagi niimoodi . kas seda tuleb otsida kuskil Betsafe'i lehel ? ja 1 000 000 antakse konkreetselt 1 000 000 . kõigile või ? ja sul kätte . kõigile inimestele . no mulle mitte , mulle mitte . jah , ühesõnaga . ära , lähme jahile . Lähme otsime üles selle koha . jah , me siin väga pikalt Ukrainast enam ei rääkinud , aga kõik said aru , et pikk jutt lühidalt , me pakume . me nägime , et üks tabelipool on veidi raskem kui teine . inglased on sinna veidi kergemale tabelipoolele saanud , ainult sakslased vaja ära küpsetada ja põhimõtteliselt EM-i finaalini on sillutatud ehk et jääb ainult oodata , kes teisest tabelipoolest finaali vastaseks tuleb . aga ei. Ukraina või Rootsi ? me ei ütle seda , kumb edasi läheb . et siis on vähemalt meenutada midagi . et ärge nüüd Ukraina ja Rootsi fännid . kogu austuse juures ikka . Rootsi läheb . loodame , et nad mõlemad kollasest väljakule ei tule muidugi nagu . jätke meelde , Toomas ütles muidugi Rootsi . ma arvan millegipärast ka , et Rootsi pigem on nagu tundub nagu natukene või neil on seda võimsust rohkem hetkel . ja ma ei ole siin ka mingit tuulelipu efekti pannud , sest ma ütlesin kohe alguses , venelased on täiesti mõttetu sats ja ma tegelikult ütlesin sama lause umbes ka ukrainlased . nojah , see oli enne , ma võin edasi teada , kus see on , kus sa paned need asjad , kiirustad nüüd , kohe lähme . ma ütlen sulle edasi kohe , sa tahtsid juba , kes edasi , ma niimoodi Belgia läheb edasi Portugali paarist onju , Itaalia , Austria paarist , Prantsusmaale , Šveitsi paarist . Hispaania-Horvaatia paarist , Rootsi-Ukraina paarist , Saksamaa kindlalt Inglismaa paarist . rohkem ei noh , ma tahtsingi tegelikult seda ette lugeda sulle . aga ei , ilma naljata , meil on . ei olnudki nali kusjuures . väga suure tõenäosusega on ikkagi veerandfinaali paarid seal üleval otsas on Belgia , Itaalia , Prantsusmaa , Hispaania . ehk et noh , midagi pole teha , läheb põnevaks . oli , mis ta oli , see alagrupiturniir , aga . kui sa tahad võita , pead kõiki võitma lõpuks , nii et see on okei okay. . On mida vaadata . kuulge , aga aitäh teile ja me kohtume üsna pea , et meil on ju tulemas neid saateid siin veel ja vaatame , äkki direktor tuleb ka tagasi või ? ja me kohtume küll , kas äkki alles kolmapäeval ? vaatan tulemust , kas saab Tartus tulema . vaatame korra , ütleme selle ka ära siis . 2-0 äkki või ? meie kommentaaridesse on . 2-0 saab . direktor võib tulla siis tagasi . nii et . Nad lähevad edasi laagrisse Lõuna-Eestisse . ja Otepääle , seal pidi õudsed rahad on laekunud ju . Otepääl pandi terve Otepää kinni ju , Paide läheb lahtise bussiga . Maen hindab muru ära ja või ma ei tea , kas seal valitsus . see , ma arvan , et see , mis me tegime siin nalja , et eurorahad on laekunud , see vist ikka vastab tõele . vastab tõele . vastab . laagrid ja värgid , sa tead ka jah ? ei , ma ei tea , aga ma tean , neil on laager küll ja et see , no ma nägin juba seda uut BEM-i , mis mul nagu , sain aru , et midagi kuskilt on ju laekunud noh . ja selle BEM-i kohta tegelikult oli nüüd ikkagi mitu küsimust inimesed täna , ma olen küsinud , et mis BEM-ist jutt oli , noh , oleme ütleme ausalt öeldes , tegemist oli naabrimehe BEM-iga . Kälimehe nii et ärge ka olge kadedad . aga ma ei väida , et seal on seos , aga see ei pruugi olla ka juhuslik , et nüüd üle pika aja , kui kink tuli saatesse , igatahes siin Swiss hotelli ees seisis lahtine Maserati . aga see oli Piheli Jüri oma . ja eks see tuligi , Jüri tuli mind vaatama . okei , kuulge , nägemiseni . ja kõike head . nägemist .